ang kintu nijini dofa bai ang rasniti thungi me tini tamungkha tini ang tambagi ma phaika manle phainani baddo mangkha ang tini o jaga o ang BJP party o phaimani ano ang phaine musungui phaimani abo kalai sugya to tagari rohojak ma haikeno ang phaika tangli himanile tini nung okok sungka jehetu ang srai srai nyo sasino je jagao tipramotha norokni channel ni bisingtui bang sana nayo tipramotha no chengi thepuru norok bonukana Poritus Deborma ni অবদান tamo tongmani অবশ্যই তিনি hadului bodului chawai sara Tripura ganangai poplegei Tripura dofani thanchano bubagrani bisingtui thanchani khorangno pirkha a pirmani jora borok belai kheno kom borok gritha haipano ajora IPF tirok bai bujaknani tokjaknani hinjakka jaga jaga butharjaknani hinjakka sajaka যেকোনো সময় বুবাগ্রানি ইংগই যেকোনো কতর মানে গার্ড দিনানি ngakai ang ব্যক্তিগতভাবে গার্ড রিউই দङ কক সাউই দङ তিব্রাসানি বাগै কক সাউই দङ फियाबा तिनि अ जागा नरक बनुगुइ दंना आं तिब्रा मथा जेंगि फेफुरु जों जेंगि फेफुरु आंनिया जों जेंगि फेफुरु ब जागा दंमानि ताबुक प्रेजेन्ट तामो दं आंनि जेसे अ तिब्रा मथानि तामो आं साइमालिया तो जेफुरु IPF tirok bai bujaknani tokjaknani butharjaknani hinjakpuru ngakai Poritus Deborma tabuk tipra motha songsawi party khlaibimen pore MLA minister nglaibekha kok sanani jora krikha tini party program rokngi bo kok sanani jora krei jora pai thango kok sana musungui saman kok yado tambagi male public rok demand khayo onek somoy no dara nono nugri chung puilani simini ni kok bai chung tipra motha o join khlaibani chung khanangai phaimani tini chung meetingo eba misilo phaimani जोंहा जनसभा फेमिनि निर्बाचन खालामनानै नि फायो अथच आं बरनो सारा गैया जे अ जागाव आनि जागा गरै हनै तो अ जागानि जागा गरै अ जागानि कक सानन जागा गरै आं बरनो सारा गैया आं तिनि लेंजाक नरक जे सानै बंनि ककनो खनावै थांदे इहिन्दारा नि कक जों खाना मुसुं बरकनो आं आनि कक हरिमालिया आबुनि बिसिंगो आं कक सानै बरक दफानि बागै सामुं थांनो मुसुंनाय बरक मा खाया Oke, amo haino nugui Facebook live rok kaika ang social media tifano an dofani tanu ang message maru. Apuru nganga bo a borok rok tesa phai Facebook ni neta. Minitam quality tong bo borok bo jaga tam khai bin logi borok busuk tong. Facebook ni neta simi sibla boba. Ani salayu. Nganga ang bahake khorang khajagila ani buku mutu jaga ang bahake tong nai sagari. Ke aboni baganya tini ang badong ka ang kabang ma jorawo ang balukha je Jadi di pramotho tabuk je tomon o system caya onek bar saka o system no change khanya ni nanggung dol by dol walai lemani dol by dol kutuk laimani nor nuguinyo tongna MLA by minister walai leijak MDC by MLA walai leijak ke dol kaisa walai leyei sing kai do pani ni khanangai bobai bono gadrui bo bag juddo khlelei jukti songoto telei joba bondo khairu buini khanangai norok ngai saka BJP be alliance ngani purubo alliance ngam musung ya tete ane angle kubi kok jetang alliance ngam musung ya puru di bramota party kayu ngai party on tonglani jeng alliance thangya alliance thanglai kya ngai yang saka o ngai neta be neta ngai mili laijak ek nugi chalai tong laijak ngai nang sadharon public rok nong ngai voters rok nong ngai ei BJP no takari di ungko no takari di bobai lai ja tamili lai di ngai neta be neta ka mili tong nai public nong ngai divide and rule khaitoni nei dol ni bisingo gusti kundol bo IPF ni phainai pu bo NPT ni phainai pu ngai jeng to thancha sin phayu ngai o jaga sungbai jeng thungnani bagai yable ang sungbai jeng rajniti thungui meya aboni bagai ang oro musunglia ngai ang je purani bakha koile kaira I borok munchung kai koyu do borok munchu kon koyu bufa bai basabo jorau koileyu nok nok bo taku bo koileyu kintu guardian kaham ngai bo nok nukung kaham ngai bo tam bagini ni bakhau tam koimani tong sungnai bilena babu gani atulis koromsar ni MLA buya ani buprang siana akun buprang ano bonugui tongo ang bono koekbar bo saka kol khaika system chayangi tongkha anoro phaigedi binaro thangnani nge bo sangbo pangbo koekjon public rok akaikha je koekjon sangbo pangbo tongnai rok abo officer rok thangi bongkha bui personal kok sana thangi bongkha borok kaska khlelia oke a system nang bahake gosi sene public si sarogli ang kai ang leo jago story tongi tam khai chini ba oke abo ano no nanglia ani nogana program ngi thangu social worker ni chini patni borno talangi thangu abo koimani kok simia do ang borno onek bar saka abo ang musungmani simia ubuni party ni bororok sujuk manu je
dol by dol nol laijak dol by dol khakek laijak ni saimanu ঠিক ngega bulba anor thangsnai ble na nge tini ni ojorao ano khorok sapano sungnai kari khorok sapan sungnai kari tamungui nang nini bakhau kun dukho da tong tamungna tong sungdi sunggang sanai o system chaya kobo khlai mangkai khlai di kitu system ni ko onek barang saka hi abo poriborton ngia cinti pramo thao nai ni di se borok dol ni biruddhe chirik nai dol by dol walai nai bo promotion mano je kubui ke dopha no hone hamjagi buagrano logiri tongnai bo ongkai sikluk jago kebeng jago bini ungkologo hamia sajago hamia nangjago obo haisingi tong nge tonglai chung ta borok engkai tabuk nang o jagao BJP bebo alliance tongo taisa BJP party bo hamia lai wala layo borok mili layo engkai ang dop orono dopha orono rajniti nga abatam rajniti bang ke bang direct dopha ke dopha ni samung tanglai sinai phaidi ke phaimia nge rajniti ke rajniti ang serai rajniti khaijene rajniti tui bo dopha no hamkrai khlaimanu angobo nai ঠিক ini BJP party phaimani poreo bo ani bak sadinota jodin kemawi thango ngkai ang bono biya kanai ja tangkhaba ঠিক কিন্তু ang no samung tangnani sujugri borok bo level samung tangnani sujugri ke ang samung tangnani sujugri ang ngkai ang nangkhangkai asugui tongnai tamkhaba main kok khai abono ang tini phaimani karon abono tini ane kaitang hai ang bo bukha dukhon ang maba nugui tongmaba abo ang simin nugia sara tripura ni borok no chin tibra sara no nugui tongo ঠিক অবস্থা ঠিক bo jaga otong ঠিক to piaba